Hamo kadongan tatangihon majolo hatorangan pangurupi naboi taputihi di jamita naboi tapasahat tu epistel Minggu 30 Juli 2023 sian 2 Korintus 10 ayat 5 rodi 14. Adorang sota jaha martangi yang mahita. Asini roha ma dihamu dohot dame nasian debata ama dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus tuhatai. Amin. Tajahama 2 Korintus 10 ayat 5 rodi 14 songono madidok disi. Ujuni hamu madirimuna manang nadi bagasan hapor syahok kamu. Sulikit hamu madirimuna. Naso ditadahamu do dirimuna. Babua naung Yesus Kristus di bagasa kamu. Ai ia soi sadok naso tau do hamu. Alai dihirim rohaku. Tadamuna do dang naso tau hami. Alai martangi yang do hami tu debata asa unang diulahamu agia ahana roa. Dada asa hami idaon na tau. Naik kamu mangulahon na denggan. Dipangido rohanami nakpe songon naso tau hami idaon. Aidang adong gogonami mangalo hasitongani. Sadok makokop hasitongan ido. Ai las dorohanami hamu margogo nak pegale hami. Laos oddo tangyang nami naeng gabeto guro hamuna. Dibaheni kusurat songoni. Di na holang do peau asa unang posi pabahekku dung roau. Marguru tuhuaso na nilehon ni Tuhani tuau. Lao pauliulihon dada manegai. Ope alia kadongan sailas marohamuna sayolo mahamu patuguon jala apoan. Sadama pikiran muna radoti hamu madamei asa didongani debata parholong roha jala pardamei hamu. Masih tabian mahamu marhite umma nabadia. Namanongos tabi tuhamu saluhut akan nabadiai. Sai didongani asini rohani Tuhan Yesus Kristus dohot holong ni rohani debata dohot parsaoran ni toddi porbadia mahamu saluhutna. Hamu kadongan saha porsiaon di bagasan Kristus Yesus tuhatai tutumai. Si Paulus do namanogihon nasida manadda hadirion ni Kristus marhite hatani debata naung binaritahon na tu nasida. Alai naing dohonon ni si Paulus dang Kristus hadirion ni ibana. Jolma biasa do ibana nasarupa tu hadirion ni nasida. Ojahan manang patokan ni hadirion ni nasida tikos manang nadang tubu manang namar parbue dang dihadirion ni si Paulus. Alai dihadirion ni hagogoon ni hata ni debata namian di nasida do. Totu hobar doi tu hatauon ni nasida. Jalalaos aladi ido ubay naikon barani nasida mangujuni diri ni nasida dohot sumilikit hadirion ni nasida. Di hamu kadonga saha porsiaon sudedo hita makagioti pertumbuhan kemandirian. Alaya dorang taparsita jala taulahu ni dihadirion ni akan tahubasi manang dihadirion ni ruasi. Porludo sukutonot tatu hadiriotta. Sadia balgado toleransi ni hadiriotta. Naboi tapelehon tu nasida. Asa gabe takas pertumbuhan dohot kemandirian nataharaponi sian nasida bertumbuh dengan baik jala diojahan dohot di koridor natutu jalan natakas. Taparsita do pertumbuhan dohot kemandirian. Totu tujuanna ima dinalaho sumisihon rumang niak kapangalaho
dohot ngulu nakaporseaon na bersifat ketergantungan. Parasit manang benalu. Jalalaos ikon di bagasan ojahan na patut. Ido na pinarsitan ni si Paulus na ikon tarida di pangalaho ni ruasih. Lapatan na dang lomorohana gabe dirina ojahan dohot ukuran ni haporseaon ni ruasih. Jaladang lomorohana molo lamar bungaran gowarna alai di lain pihak lam sumurut habal gaon ni goar ni debata. Dang ibana nagabe ojahan manang fokus ni haporseaon manang hasitongan dohot kebenaran firman. Alai tung di bagasan hatai sadiri do. Ido uban didok ibana diturpukon. Edang adong gogonami mangalo hasitongani. Jadi siani tarida hasitongani sadiri adalah hal yang bersifat absolut. Jala hasitongani sadiri ima hadirion ni hasitongan na subui digatihon manang natuahape. Termasuk tu prestasi dohot kecakapan suaksongoni nang tu kecerdasan ni sahalak parbarita nauli. Dang boy digatihon ni ubuk tusih. Sadok hasitongan namian dohot gogo di bagasan hadirion ni hatai tungido namakokop nasida. Jalai kon di bagasan ni ido nasida bolas mangujuni dirina dohot manjulikiti dirina. Dihamua kadonga saha porseaon pargabus do halak moloridok naung dijakon ibana hatani Tuhani alai di lain pihak dang miad dope ibana dipanadayon ni gogo dohot dipanadayon ni hasitongan dihadirion ni hatani debata naung jinalonai dihadirion na. Jala pargabus doi molo sobulas dope hadirion ni hagogoon dohot hasitongan ni hatani Tuhani tuk dinalaho manugihon hadirion na tu hadirion narade mangujuni dirina dohot manyulikiti dirina manang balik say mana say mangujuni halakan dohot manyulikiti dirini halakan. Dihamua kadonga sah porseaon sepihak molo tajaha padohan di si Paulus ditrupukon boido gebetadok say hira na dominado ibana lau patuduhon kekecewaan na keputus asaan na marnida pangalaho ni ruason ala say didok nasida dirina manadda Kristus jalamian di bagasan hatana hape dihadirion di pangalaho si ganupari takas dope di patuduhon nasida pangalaho di haliluon jala jot di patuduhon nasida pangalaho na sopatut tarlumbubi mai pangalaho pangalakupion di bagasan haporseaon sumob bagana-ganaan manang parade giot-giot ni daging di parsobaunot tu debata manang sai tertait dope hadirion ni nasida tu pengaruh tu pangalaho dohot pamikirion ni aliran na sedang berkembang ngujui ima aliran gnostik nasai mangidohon boha patuduhon hadirion ni Kristus ubuk tu pikiran dohot patuduhon hasitongan dohot hagogoon ni Kristus manang debata sia sudut hadirion ni pikiran ni hazolmaon manang boido PGB say guga hadirion ni nasida di ngolu siapari
Marhite barita na soboi di pertanggungjawabpon ima taringot tu masa parusia haroroni Kristus na padua halihoni naung zonok mabain nasida gabe lilu bersikap bertindak di perngoluan si ganupari. Di hamuak kadongan sati kosna dang nalau patuduhon jut niroha kekecewaan manang kekesalan ni si Paulus terpukon. Uban nagabe di pasahat ibana turuas ni huriana dong di Korintus. Alai tutu si tutu nalaho patuduhon hinatakas ni rumang ni pakkanguluhonon taringot tu pertumbuhan isa diri do. Lapatan na tukso ulido di hilala rohana manang ubuk tu hatani debata pertubu ni hatani debata di rohani ganuk jolma na hinobasan na molo gabe utadian tarida hadirion ni si parhubas manang si parbarita nauli. Alai ikot do gabe mian hinatad dini hadirion ni napuna haluaon hagogoon dohot hasitongani sadiri. Alana dirajumi rohani si Paulus sadok akka parbarita nauri molo marharoroad do ibana laho mangulahon pangulaon nai sian hinatibbo ni dirina manang dinalaho panakkok derajatna prestasina dohot popularitasna danga dong hagogoon ni debata disi jaladang disi hagogoon ni hata ni debata na satikosna dang dihadirion di parbarita nauli alai dihadirion ni napuna hataido laos disido gogo dohot hasit tongani. Alani suatu ngadong na mga sakkon pikiran, na mga sakkon kecerdasan, kecakapan. Dinalaho marbarita nauli, suaksongoni dinalaho makirim di pertumbuhan niaka ruas na hinobasan manang nagabe hasahatan ni debata. Di hamuak karwas ni huria, ido uban nagabe saigomos dibuan si Paulus ruas na hinobasan nai rap doho sude rumang niak kanamasa hamaolon na niadupan nai di bagasan tangyang nak. Takyalik kang imana siya ni. Jala dirajumi rohani ibana tangyang ido situhu ni gogo na boy pangasak konon na. Jala laos ido uben nagabe didok ibana ay las dorohanami hamu margogo nak pegale hami. Laos oddo tangyang nami naeng gabe toguro hamuna diakai saluhutna. Kirim rohani si Paulus asamian ma diharohaon na marhamu bauni dihadirion ni ruasi. Unang benian marhite nasai dibabai manang marhite nasa dipisang. Asa unang holat dihata manang holan di status nasida madok manadda hatai manadda Kristus. Ala itong takas may nian dohot tarida di pangalaho ni nasida si ganupari. Atong hamuak kadongan tahubasi maulaw tay lao patubu panadayon dalam takas di gogo dohot hasitongan ni hatay. Unang ma berorientasi di gogota dohot di hasitongata. Ulaw na taulay
pamilihunon di diri dui. Justru dang ajang nalaho mengangkat harga diri. Manang gabe inganan lomba meraih prestasi, manang popularitas. Tahobasi ma, tatangyakon akan natahobasi ih, totong di bagasan kerendahan hati, toruk niroha. Sopola patujulo diri, asa hasitongan dohot gogo ni debata marhite hatanai, bolas takas. Dihanguluhon akaruas ni huria natahobasi ih. Tahirim ma tung debatado natakas mangula di sih. Pinalaho manogihon nasida tuah kaparulaon na denggan. Jala tuhina arga ningulu na totong mardame sonang. Hatanaido pangaramoti, pangaradoti natakas di pardalanan ni pakkubasyotay. Nang di pardalanan ni proses pertumbuhan yang karuas na tahubasi. Dangadong napatut jalan na margogo jalan na takas boy pauli-uliho kita. Tung hasitongan dohot gogo namian di bagasan hataido. Dang di hamalootta. Manang di kemampuan suang-suangoni nang di kecerdasatta. Tung di bagasan hataido. Atong saimian mahita totong di bagasan gogo dohot hasitongan ni hatai. Mangula suaksongoni dihita naniradotan ni akka pangulai. Naniradotan ni Kristus Jesus tu hatai. Amen martangi yang mahita. Patahu mahami Tuhan gabe hamianan ni hagogoon nasiako di bagasan hatami marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Asa marhitei gabe mangului di bagasan tod di porbadia di bagasan rohani namanangi hossa gabe tartopa hadirionna gabe hadirion na tahu gabe mangulu ibana Tuhan jala gabe talup di boto imana dia napatut dia natama khobar tu pangiduan ni hatami dinasida. Atau ngale Tuhan tu katamido na mangajari hami asa gabe tua, asa gabe mangulu, asa gabe bertumbuh, asa gabe marhatuau kami jaladak kia tergantung manang na tuise. Atong holan tu hatamido Tuhan diri nami natalup majalo hanguluan natakas dohot hatuaon natakas disima hami Tuhan mangulu jala disima hami Tuhan tartopa asa hutadda hami hinatakas ni hagogoon nasyako jala laos i dinalaho manoppa hatauon napatut siak kami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami jaloma tangyang nami ropako. Amin.